Tawm nrog ib tsev nraum thiab tsev tau hnub toom ntev tuaj los txhob txog. Thiab kuv wb tseem ua nraum ua nraug tib hnub nyob tib co es ntuj. Hnub tom qab no twb tsis zam ua nyab tas tib co es ho ntaus tub ntaus tuag. Rov qab los pom yuav los hnub niag Hmoob qub tom. Thaum ub tsis kom kawg nkaus. Ua luam tso muab thaum tib hnub lam. Xeeb kuam nkaus kuam dub tsis muab cas. No yog peb ob tug phab ej xab dees nam nrov nrov na, tus no yog kub na, lawv ua kub na, xab dees nam nrov nrov, ib co nej pom nej yeej nyiam na. Tus no kuj yog ib tug nas xab dees thiab na, kuj yog ib tug nas xab dees thiab. Nkawd xab phaj nkawd kuj hnav yog li na. Yog li ntawd nej cov tsis tau pom los ib co mus saib, ib co mus saib ob tug kub thiab nkawd no na. Tus no yog Zeb. Tias rov qab los pub zaum ob, yog hais tias yus tus me tub tseem tuaj nraum tsis kam yuav yus lawm los kav liam tab sis mam li pab nkaj nrhiav tus hlub nyob hauv tshav pob no. Yog leej twg yog neeg xeem los yog cov laus rau 10 xyoo 70 xyoo ces hais tias tus hlub koj puas nco qab kuv lawm na, kuv tsis tau qab koj lawm, yog tias leej twg tsis tau muaj tus hlub ces kwv rau koj, ok. Thiab tsis tau li ntawd na yom. Ntawm no yog peb ib tug nas xab dees Hmoob na, uas Kub thiab Zeb na, ob tug no xab dees nam tau zoo saib thiab peb cov kwv tij Hmoob saib kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd coj nej mus saib seb ob tug phab ej Hmoob no yuav ua li cas, coj mus li cas. Nkawd kam kev hnav coj no na, ib leeg ev ib lub thev thiab na, lom zem kawg li, nkawd kuj tau tuaj lom zem kawg no peb coj rau qhov no thiab. Hnub no yog hnub xiab 8 na, hnub no yog hnub xiab 8, ib tug phab ej Kub na, tus phab ej Kub thiab tus Zeb na, ob tug phab ej no. Tsis paub tias nkawd puas yuav tham hluas nkauj li cas thiab na, tab sis mas zoo siab tau paub nkawd thiab tau pom nkawd nyob rau hnub no thiab. Ib txwm ib tsoom niam tsoom txiv tej zaum kuj muaj tus pom kuj tsis tau muaj tus pom, kuj tsis tau muaj tus paub tus pom thiab. Txaj muag kawg li na, txaj muag kawg. Nkawd los kuj txaj muag kawg li thiab. Ob tug phab ej Hmoob no los kuj txaj muag kawg li, txaj muag kawg. Kuj ib leeg ev lub thev li xab maim xyoo 1975 na. Khau na, khau los yeej puav leej ib leeg rau ib sab, khau dawb dab tuag thiab xwb na, los ib pab no, ib pab no khau dawb dab tuag thiab xwb. Cov no puav leej yog cov tib co nas xab dees uas nrov nrov na. Yog li no leej twg tsis tau pom no los ho pom zaum no los twg ho twb pom lawm no los tsis ua cas na. Peb cov no yog cov phab ej Hmoob na, tus tsis tau pom no los saib, paub thiab pom thiab na. Vim rau qhov tias ib txwm ua nam thiab kuj muaj ib co tau pom TV xwb na, ib co tsis tau pom li na. Ntawd ces coj tuaj ua si no tau lom zem kawg nkaus li na. Yog li ntawd hnub no yog pem hnub xiab 8 na, xiab 8 os, thiaj li tau pom txog peb ob tug phab ej no. Yog li ces nyob deb nyob ze tej kwv niam tej txiv kwv tij neej tsa leej twg ho tau tuaj pom tuaj txog no los noog tau na. Ob tug no siab dawb heev na, siab dawb, siab dawb thiab cawm hlub tshua tej kwv tej tij neej tej tsa kawg nkaus li. Nkaum li nkaum na, ib tug phab ej, ib tug phab ej ces nkaum li nkaum na, tus Kub no ces nkaum li nkaum na. Xauj los xauj, nkaum los nkaum li na, tam sim no. Peb ob tug phab ej ntawd ob tug ua nam nrov kawg nkaus li nyob rau no na. Nyas tau ib nrab nrog na, phab ej no. 1775 xwb na, lom zem kawg li na. Yog leej twg ho tsis tau pom no los raws qab xauj peb tus phej no na. Tam sim no ntsib peb tus phej ntxhuav lawm na. Ntsib kiag peb tus phej ntxhuav no lawm. Ntsib kiag peb tus phej ntxhuav no lawm. Tau lom zem kawg nkaus li na. Ob tug, ob lub thev na, es ob lub thev ib hnub no ntxim yuav sab thiab yuav hnyav heev li na. Ob lub thev no hnyav kawg. Zoo nkauj kawg nrau kawg li na. Tej khau no na, khau ib xib yog pom no ib tsoom peb caug na, tej niam tej txiv xis luag hnav tsiaj khi na, tiam sis ob tug phej ej no luag hnav tau thooj li xyoo 1980 thaum Sib tham txog txoj kev mus tham hluas nkauj na, tiam sis mas tsis muaj tus twg los twg tsis muaj peev xwm li na, ces saib leej twg muaj peev xwm tshaj plaws. Pais kiag lawm na. Hos tias tus tub nkauj no yog tus xaiv hu nkauj hu ua Xeem Yaj yog. Pais kiag lawm na, pais kiag lawm qhov peb pom no na. Kuv hu koj thib kiag kom na, kuv maj maj li. Nyas los nyas na, zoo nkauj. Npaj siab tham. Kuv xav tias koj tsis hu los tau, tsis nyob twj ywm. Cia seb leej twg thiaj yuav kam tham na. Npaj tham hluas nkauj. Li ntawd yog tus tub hu nkauj tus txuas mus ntxiv no yog Txawj Tsab yog, Txawj Xeem Tsab, koj los npaj na, yog hais tias koj tsis npaj ces kuv hu tau peb nws xwb ces kuv hu kiag coj tus tug li ntawd lawm yog. Rau qhov hais tias tsis xav kom kim lub sij hawm. Kawg nkaus li. Tham hluas nkauj na, tam sim no lawv coj sib coj tham hluas nkauj, sib coj pem tham hluas nkauj na.